Афон Ҿыц ақалақь ахадара ари аиԥылара иазыԥшын. Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа аилатәара аирҭеит. Еизаз актив рҿаԥхьа ақалақь ԥасатәи ахада Феликс Даутиеи арҭ ашықәсқәа зегьы аус еицызуаз иколлективи еицымҩаԥыргаз аусуразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Я, конечно же, хотел бы подчеркнуть и поблагодарить Феликса Даутия за многолетнюю работу, весь коллектив администрации города Новый Афон, исполняющего обязанности до сегодняшнего момента Адгура Джения, за вашу каждодневную, трудную и тяжёлую работу. Город Афон, он является как бы ещё и визитной карточкой для нашей страны. Конечно же, и руководство страны, и граждане нашей республики все хотят, чтобы город Афон был образцово-показательным в плане чистоты, в плане гостеприимства, которое у вас много-много лет традиционно складывается успешно. Поэтому я думаю, что и новому руководителю города Новый Афон легко будет здесь, опираясь на вас, работать дальше и воплощать все те новые идеи, которые перед ними будут ставить руководство страны. Ҳара еилых ҟамҵакәа, сара стәиоума, ҽаӡә иоума, абри ҳаҟәыҵны, ҳнапқәа ааикәыршаны, зегьы-зегь ҳааивагыланы Аԥсны иахәо ҟаҳҵар, ҳара ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп идуӡӡаны, абзиара шәзыҟалааит, ақәҿиара дуқәа шәаԥхьаҟа Анцәа ишәԥигалааит. Феликс Даутиа 2007 шықәса инаркны 17 шықәса инеиԥынкыланы Афон Ҿыц ақалақь хадас дыҟан. Арҭ ашықәсқәа зегьы идгыланы аус ицызуаз иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Убри аан иазгәеиҭеит иара ихатә гәаԥхарала имаҵзура шаанижьыз. Ус ацәажәарақәа ҟарҵоит, аӡәы самихит, аӡәы снаскьеигеит ҳәа. Абри нас сара ара актив, ақалақь активгьы, иара убас адепутатцәа, ақалақь еизара адепутатцәагьы ирасҳәахьеит, иҭабуп иахьа уажәраанӡа ҳаус еицура азыҳәан ҳәа. Убри аамышьҭахь еиҭарагь нас ари ҳақалақь Афон сара сынхоит. Ирасҳәар сҭахуп, аӡәымзарак аӡәгьы сара унаскьа сеимҳәаӡеит, еилышәкаар сҭахуп абри иашаҵәҟьаны, сара схатә гәаԥхарала сцеит. Аус зуеижьҭеигьы иҵоит, убри аԥхьаҟагьы ара нас аус зцыз уи рдыруеит, абзиараз ҳәа шәасҳәахьеит. Ижәдыруеит, аха нас хәыҷык уаангыл шәҳәан, ус шәаҳаиуан. Аха гәык-ԥсыкала иҳалшоз зегьы еицыҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагон. Иҭабуп убри азыҳәан шәызегьы. Тимур Бинур-иԥа аҷкәын хазына иоуп. Раԥхьаӡа иргыланы ауаҩԥсы иҟазшьа злоудыруа дызлиааз аҭаацәа роуп. Аҭаацәа бзиара иалиааз аҷкәын даҽакала ҟалашьа имаӡам, еизеиӷьасшьо аманшәалара, лымкаала идгыло шырацәаҩхо здыруада абри иус инапы злаику аҿы. Сара схаҭалагьы, Феликс абра џьара умаҭәоуп иҳәар, иганаҵ сышгылоу агәра шәсыргон. Афон Ҿыц ақалақь ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс иҟаҵоу Ҭемыр Оҭырба иакәзар, ақалақь ахадараҿы аус иухьеит фышықәса инареиҳаны. Ахада ҿыц иқәгылараҿы иҳәеит илшо зегь шыҟаиҵо инапы ианырҵаз аус аҿы. Ҳаԥхьа ишьҭоу аус рацәоуп. Афон ақалақь администрациа, актив Афона, ҳаидгыланы ҳазегьы ҳаицхырааны ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа наҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Еизаз шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ақәҿиарақәагьы шәаҭәасшьоит. Ҭемыр Бинур-иԥа Оҭырба диит 1983 шықәса, ажьырныҳәамза 29 рзы Афон Ҿыц ақалақь аҿы. Атуризм азы Урыстәылатәи жәларбжьаратәи академиа доушьҭымҭоуп. 2004 инаркны 2010 шықәсанӡа аус иуан Леон банк аҿы. 2012, 2017 шықәсқәа рзы Афон Ҿыц ақалақьтә еизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс. Аҵыхәтәантәи хышықәса рзы Гәдоуҭатәи араионтә еизара депутатс дыҟан. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.